Welcome back to the YouTube channel Malawian Cameras. Pamene tikudikilira kuti meeting ya pakati pa Putin komanso Zelensky ndi Trump akumane komanso akambirane zokhuzana ndi nkhondoyi. Pamene papa ndithu tiyeni tiyang'ane kaye mwina zikhalidwe zina za Putin. Sometimes maybe for us to understand people, nthawi zina kuti mpanga understand behavior ya munthu. Zimafuna zoti odziweso kuti wakulira kuti chifukwa background upbringing yathu mmene taleredwera m'makomomo komanso mu society mwathu komanso mu dziko lathu ndi mmeneso zimene ziyaso ndi zimodzi mwa zikhalidwe zimene ife timazinyamula kwenekule kumene tikupita unless kuti mwina make tazisintha ndi isilake ndi ma values amene timakhala tikunyamula nde muli monse mmene zimakhaliramo komano ndi it's a fact ndi chilungamo. Yes, ndi chilungamo tikudziwa kaleso kuti environment yathu shape how it shapes us mmene imatipangira shape nde tiyeni tiyang'ane zikhalidwe zina makamaka za Putin akakhala makamaka komanso mmene amayendesera zinthu zake chifukwa choti munthu ameneyo akuoneka zoti ndiokonda kusewera magame. Ndikamati magame, trust me, Putin amakonda kusewera magame ndi anthu and nthawi zonse amafuna akasewera game yeyo akhale pa number 1 amafuna kuti akhale owina pa game imeneyoyo. Komanso remember ndichoyambira tingoyang'ana pang'ono za zikhalidwe za anthu aku Russia. Ma Russians kwenikweni zikhalidwe zawo ndizotani. Ma Russians amadziwika kwambiri ndi pride. Ma Russians amadziwika kwambiri ndi pride, like pride kudzimva kuja kuti yes sugar kudzimva sugar imene chikhalidwe cha Russians anthu aku Russia khalidwe lawo ndi limene lero nachitika koma nthawi yake I think for 6 months panali ka kosi ina yake imene ndimatenga chaku Asia kumayiko aku Asia and it happened to be that murume mene magona ine munali Russian komanso nali ndi ma friends okona I think 4 ose aku Russia and tukatana ku gym limodzi that was 2016 zaka zimene zozo takhala nawo and amene anali mmodziyo anali amene anali murume wife anali dzina yake timati Urwe. It was actually first time kumva dzina limene koma dzina kama timati Urwe timakonda kupita kwambiri ku gym limodzi chane komano actually ma Russians amuli pride like kudzimva kuja kuti yes palibeso na padziko pano na ma Russians iwo basi amafuna ziko kuti iwo ndi number 1 and pamenepo ndi saphweketsa and wina aliyese amene amafuna kuaphweketsa aliyese amene amafuna kuaphweketsa amayesetsa kuti alimbane naye mpaka aoneke zoti iwo ndi number 1 whether by actions by mau muli mosema koma nthawi zambiri amakonda ma actions nthawi zambiri amakonda kungoonetsa wasati kuyankhula kwambiri. Ma Russians amakonda kuyankhula kwambiri komano amakonda kungoonetsa right kungoonetsa kuti no I'm the boss right so actually amene zikhaza komano good part is nthawi zambiri amakonda panga tonondo mirroring amakuona kaye kuti khalidwe lako ndilona newe then kenako amatsatira solomwero akaona zoti ndi woti wabwino wodzichepetsa then mmamvanaso kwambiriso kachikhalidwe ka ma Russians ine I'm talking out of experience right mina apangira Putin mucho wina akakhala kuti mene make mukumvana bwinobwino makhati muna yake ukumutenga bwinobwino mutengana bwinobwino koma khawuti wewe ufuna ukhala ngati wewe dolo nchani ma Russians sameza pride, they do not swallow their pride. Sameza pride ma Russians ena no amene muna khala ndi ma Russians kwena kuti koseka ugechero ma Russians chapo kuti ngasisali popular kwambiri kwa ngati kwathu kwa Africa sikweni except mina sometimes ku Jones kuti timagulu ma mafia
ya kumano ngati ku Africa sikwenekwene kuti pakana azipezeka kumano kwa anthu amene munakhalako nawo kumana nawo ma Russians kwambiri muli pride kwambiri komanso kuma mukamvana ayi mmakhala kuti mukamvana and samaona kuti zapo pali vuto right ndi pride yawo imakhala ndithu imakhala yopanga check kuti munthu amene ndipangana deal ndi wotani ndi actually I had an opportunity kukhala nawo komanso ndikuwaphunzira nkono zoti okay kuti madolowa actually they were my friends yeah anali my friends kwambiri yeah I think yeah you can check also ku gym anyway that is imene ndinkanena to wasipano main point yoyambira kuti zikhalidwe zawo ma Russians ndathu kuti odzimva kwambiri ali muli pride kwambiri ma Russians ndino chimodzimodzi so the president sonda kuti ndiye chimodzimodzi Vladimir Putin nayenso muli pride Putin muli kudzimva Putin olozangu na maenedwe okhachi nokha muzozeta nkulu itu odzimva mentally muli pride komanso muli strength muli mphamvu mukaganizidwe chifukwa mukaganizidwe ngati ungafowoke ndi kuti basi pa ground eso mafowoka koma ngati mumumu muli chanchaneti ayiweyo makhala kuti ayiwe ya nde Putin choyambirira mwa iyeyo muli pride muli kudzimva choyambirira number two okay pride yake kuzimva kwake okay tipereke ma examples for example Putin akafuna kumana ndi tinena kuti chani adani yeah okay tinona kuti adani yake chifukwa ngati china okay anthu opikisana nawo achina Trump achina Macron achina ndani Mark Angel Putin nthawi zonse amabwera mochedwa sikuti Putin sasunga nthawi Putin amasunga nthawi kama kuma interview kama press briefing kama chani Putin amasunga nthawi koma akakhala kuma ndi munthu wina wake amandigiritsa ndithu udikire Obama anadigiritsa 50 minutes yes anatulukira ime ndi sign of amari iye okay imeneyo ndi kachikhalidwe kofuna panga control zinthu iyo zimudikire wafika kudzako kayiko right number 2 pali papa anamudigiritsa 44 minutes yes anatulukira ma president ambiri ose ma prime ministers amadigiritsa ndithu kwadigiritsa iye amabwera mochedwa nthawi zonse amabwera mochedwa ndaka mabwera ndiye amadzimva zoti ya now ine big so pano mande aliyese andiyangane ndani andiyangane ineyo sabwera mofulumira akabakhaula akuma ndi munthu wina wake amene akuoneka zoti ndima mukupikisana ma levels chonchi koma wakha kuti kuma kuli interview very punctual amabwera mbofuna basi fika right apatu ngokuphisa nazo zokukhuzana ndi mina makati mudziwo Putin news nthawi zinza kuti zochitika zake ama ndizotana chabwino number 2 amalizo kwambiri mukakomana mucha amayesetsa konzoti iweyo asakupase mpata or ukhale too comfortable kwambiri like too comfortable kuti mpaka umasuke zimene zoputi nisamabanga yayi panali chancellor wina ku Germany zimayi nake atabwera kuti akumane naye ari Mark Angel or something like that atabwera atakhala anadziwa kale kuti iye ndi phobia ndi mantha achilengedwe right anthu amakhani mantha osiyanasiyana ena amopa madzi ena amopa pusi ena amopa galu ena amopa ndani koma mzimayi amene anali opa galu kwambiri koma atabwera Putin anabweretsa galu right kan kumakambirana Putin mzimayi apanga dala kufuna kupanga kukhala mzimayi akhale uncomfortable right asazifide kuti makuti yayi
arabwa makoloni uja kwao uje ku Russia anampika tebulo 20 long feet. Tebulo ya Itali kurakhala uko ndazikambana ziyani. Azikambana bwanji. You know, to say tampangira dala just to show the power. Kuonesa mphamvu kuti ya madolo. Yeah, ndapikira. Yomalizira Putin ama kugwiritsa ntchito kwambiri ama kuchemerera kufuna kukuwerenga. Ku psychology kuli mawena akamena kuti ukafuna kudziwa khalidwe la munthu kweni praise them, umuchemerere. Mchemerere. Ndeke nako umve zimene angayankhule. Ukanchemerera nkupoziti nesa akupitiliza kuzichemerera. Ya ine ndipikire. Ndekuti munthu amene is weak, ndofoka and ndopeperaso. Nde amagwisa ntchito koma munthu tungolekeza ngati kuti munthu sona apange wamuchemerera yeye uja ndikumazi sasa that I know it's not like that. It's not a big deal. Ndero mazozore munthu yimwe yemwe muli nzeru. Right? Wasali kuchichemerera yeye basi mano nde Putin namugwisa ntchito kuzimene zimwe pakufuna kuphetsa munthu. Example, ulendo mena bwa ku Alaska. Anachemerera Trump. Trump ziko litu nimona ngati ilili silongosoka 1 year ago. Koma iweyo ayiwe ndio big. 1. 2, anamuza nkhondo iyi ya Ukraine nduje sina kachitika na khawudi we ndi president. Really? Imeja amanchemerera dala kufuna kumuwerenga kumaso kumphekesa. Chifukwa yeyo amafuna kupanga dominate. I'm the boss in the room. Zimafuna Putin. Nde amazi basi pema japo Trump akalemba. Ari ukalemba. Putin wandichemerera yema kuti anthu news ku America akuti nkhondo iyi sina kachitika chipanda uje. Anakhato President Trump alipo sana joke pampando. You say it's part of the deal. It's a game. You're saying the game yokafuna kumujeni. Yofuna kusewera bwino. Kurasewera bwino yeyo kuti apange display ego yake yuja. For all my egos aminaje. Afterwards chichitika nchani. Deal atakambe sezo Putin sana vomere. Putin sana vomere ma deal osizimena amafuna Trump zose. Trump osonkuoneka ngati chitsiro. Iye nkunyema kukayandika kumarani kumapita. Ndezikhedo za Putin zimene zozo. Komano why amukota ma game. Okay, video sataliki. Next video tikupatsani background kuti why amukonda ma game. History yake ndi urani ye. Why? Guys, next video pompa. Next video tipangeso kuti tiyangane kuti life yake yojayo wakhala urani. Nanga yeah, sure.